kardom ini nili labang so video pen rat aphan kapachini kang tung lapen arni si head Karbi Anglong Autonomous Council ACM ake hai Tuliram Ronghang alangli kaningje pon alam si nili puthot alangli phan Lamvoi Kipi doning tung lo lapen alangli itum phan karju ason lo ason alam the pen alangli lapuson si Aphlc phan karbok pon padolo alangli pulo Aphlc asong atung rong along dam si rada phan ke than kapacho bai dam lok posipu lasinili CM Tuliram Ronghang ke hai phan isi karju gang tung alam mang lapulo nilitum Aphlc tum jongsi rong arong dam pen rada phan ke than kapacho bai dam lok pulo tangte nangli isi alam than tha rada phan lapen nilitum phanang than tha Nanglitum PIL number 9 2017 adjustment ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council a rules ka selam je phan a committee senglo lapen selam da selam lo pusipu lapen labang so ka selam along nanglitum selam tangdet pen governor phan pale damlo ladak governor bang nang chedon dun dedet pusi nanglitum pulo lana bang ke choklo nanglitum selam lo ne selam le lo ne ta selam lo pusi pulo lapen governor bang nang chedon dun dedet pulo governor ku pia posi nang chedon dun dedet lo ma labang ke nanglitum tim Karbi Anglong puka chekrong mate non lada councilor long kachari BJP atum nanglitum labang so a committee pen labang so a rules ka selama hot governor phan pale damlo governor bang na approve dun dedet lo la ansi ki judlo manang litum jongsi la anwet lo nang litum ke claim un pulo tangte nang litum ruling along ke doji a otamasewe athema non la dak Karbi Anglong Autonomous Council along ta BJP si chari lo lapen Assam state along ta BJP si chari lo lapen central along se tame BJP si chari lo lasi nang litum nangli ethe lampu lapena batai sinangli pulo nangli ki pudam governor phan councils of ministers atuma advice ateng pen pete alangli thangda claimun e pusi pulo ahok labang solam ni tum chini lapen article 163 alam nangli pudam nili tum article 163 alam rong asor phan than the pin lang pusi nangli ki pu setan nili tum than pik lo labang solam lapen nangli tar julong pik thai po Article 163 ateng pen Councils of Ministers atum Governor Aphan advice piun labang solam ke ahok lo amat Councils of Ministers atum Governor Aphan kroy dun de amat Governor bang nang approve preded lo nang litum ke lansing ton kok lo bodi lans ki judlo manang litum ke claim nang jia angdeng nang litum ke claim nang lan chot kalilang nang li chini ma chini ne ma ke hai Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong nangli ke claim nangji la penangli tum tim Karbi Anglong pu BJP tum kachiir labang sot a committee tum nangli tum ke claim nangji councils of ministers tum ke thelo ma mate high court se ke thema high court e komalo nangli chini ma high court supreme court la pen ladak judicial court ke kopilo aron India na constitution ke India soan kadu kaweta kroy pet nangji labang solam nang litum chini lo kadi India constitution ateng pensi aron ka chepa hempu aron kang sai ke court hen lo ke thenai lo lada ke councils of ministers le ke thegali chief minister prime minister le ke thegali lasi high court pen puet lo PIL number 9/2017 ateng pen aman ke do Guwahati High Court puet lo Karbi Anglong Autonomous Councils a rule selam nangji voter list lapen election kapat do a rule selam nangji puet lo la anamat nangli tum selam da selam lo amat governor nang kroy dun de lo councils of ministers atum nang kroy dun de lo nangli tum ki jud lo nangli tum ka implement ji aja kong nangli tum awe pusi chipulo tangte Karbi Anglong arat nangli tum phan ning ke the ko pinia le dolang nangli tum ku pia polo
labang so councils of ministers atum high court alang litung kapat te pek lo kadi alang litum hanang litum kupia posi contempt of court a case abang nang litum pipeder lo governor hanang litum kupilo contempt a case pipeder alama bangke nang litum pihai he athema labang so councils of ministers ke nang litum labang so tim karbiang long atum a high command lo punil tum chini lapen karbiang long arat labang so lam ke chini nang litum jongsi labang so councils of ministers atum aphan kon tema kes pidet posonte labang so a councils of ministers atum labang so a governor aphan alang litum advice PG lapen nang pa approve that aja kong alang nang litum along do lapen high court along do sita nang litum la claiming tungte nang litum la claim un pura aphan thaning tungte tangte karbiang long arat rong atok ano dampen rat aphan ke than kapat cobai dam nang litum ma nilitum lo labang solam nang li rat aphan than paklar tha tuliram ronghang ke hai CM karbiang long lapen nang litum karbi arat akisung aprang sung ong lo nona bang ke nang litum development si ke nang ji puta nang li ningje lasil labang so development nang li amai tinalong ta meeting tinalong ta nang li ningje seta development nang li ahok pet claim lo ma team karbiang long pen mate BJP pen ke claim isi bak asai ke claim ing thir jirlo chun pa me lo punili theglong lelang pangbaralam Diphu medical college nang kimlo Diphu medical college tangte aprang Diphu civil hospital along boreng ke claim bom achokamara tumaphan ward boy lapen ward girl ang hoy alang litum dak si choklem bom lo abay nong ong eda sita alang litum asumar cepang reng bom lo sita labang so a medical college nang kim det pen Diphu civil hospital pridak lo amat ladak Diphu civil hospital along ka choklem dun achokamara tumaphan avo reng pening than lap nang lila hen lo makar bial akhai aphan ka chinghon lapen ladak kar biang long arar aphan nang li ka chinghon nang thek lo mala nang litum isibak asai ke claim ing thir jir punili thek long le puki pudama theke nonamat ke claim bom labang so doboka tu dimapur la national highway 4 lane ki kimalong anut high court along case pidam lo nang lituma against atheke nang litum labang so a compensation atangka kalili kalang lang sinang litum komat nai along le ave pin pen amen nang litum che thapsi nang litum labang so compensation atangka nang litum si cherai labji pusi gamatha lapen nang litum lapuson si claim lo non ladak Phuloni circle office revenue circle kapar loang kang along Phuloni tu langhin tarabasa center labang so ada komat along lesi RVRA doma nilitum chini nilitum bihek pensi adab arnikang sam ajo phirlota kahelat atowar lasi ladak komat along lesi doma komat along lesi awema ahempu komat ma ladak pena hoy komat ma nilitum chini la setan non labang so 4 lane ke wana hut labang so long le ahem phu ka chikrong ko mat mat lo ladak ko man tu ne arni pen along le ahem phu atuma bang compensation chelong le labang so compensation ke long ko mat lo labang so 3D ali salong 3G ali salong amen ke klang nun ko mat lo nang litum labang so a revenue department official atum lapen komane MLA adonara batum komane MSC adonara batum hala tuma men ansi klang chot ko pia polon tinang li labang so khai ka ching hon puang theke ki duke la gara da tuma phan along le phelang thila penang li labang so compensation tang kanang li tum ke en pilak ka theke la si nang li nili tuma phan kar bok ponalam rada phan nili tum ke tham kapat chobai dam lok lok posigi pukadi la si rada phan ke than kapat chobai nangli tuma labang solam nangli phan nili arjuing tu lasi non nangli phan
ason tin asai a department tin asai ke claim along ta inthir jir puge nili thekdam long le nangli ke inut CM com contractor nangli ke most energetic CM pusi kapache thang kang tung gedi seta nangli ladak athedo ko pia posi nangli la puson kapache thang kang tung nangli contract ke claim komad ne aphan pa claim lo seta labang so contract ke ali kilong dunji komar lo ladak nangli tung labang so tim kar biang long atum si amen ke dolo la so joine si nangli ajo phirlo rad aphan labang so a construction ke lang dam pi ne ke lang dam pusi chepak lang lo lai hu alam nil tum kaduk kawita chini la pene son alam nangli as a CM of KAC pupenan nangli kiduk kela keso kiun e tumphan tangkapi ne rabdun bom arni siang bong nangli avenai seta suri phokep suri trokep ke rabdun ver inut phan suri kep la pen inut phan suri pli suri pho la poson se rabdun bom lo la ke rabdun heno punili pudam de mesen lo nangli ke rabdun sita ladak isialam dolang nangli karbiang longa CM cikloi jona bainong ko anlo nangli ong musita suri phokep pen suri trokep la bat ke nangli bainong long le sita nangli arni wang ke rabdun arni siang bong si suri phokep polo tangte nangli tum ahem ke choki jun ke ko pi pen si nangli ke choki jun lo labang solam nangli phan arjuing tung lo CM ke hai nangli hala kiduk kela keso kiun e tum phan rabdun nangne punili pupe rabdun vek nang po seta la ke rabdun atangkaan la ke rad atangkalo punangli arni sida pupela karbiang long rad atangkapen sinangli tum phan ke rablo punangli pupe la ke nangli methang aphan che advertise waret pusini tum nang puji lasin chuning rilo kaduk awe karbiang long arat labang so tim karbiang long atum labang so tim karbiang long atum rong aso aphan kapaching thur ji pu amen pen arong dam lo rad aphan kai keta labang so development posipuya seta development nili non hetsi ladak Diphu ang bong Diphu la town committee ke parlo ang bong nili non het sige dam lang ladak pen dam poha mentila anat la pen ha pirbi market anat hala pu anat to war ake me asap thek long le langang bong si ke dam nang la hen lo ma development ke la se kadok ave kar biang long arat atum nili kaduk awe panchuning rilo nangli tum labang suat a BJP tum labang suat tim kar biang long puka chipu tum ili tum phan pasung pik hangjang lo lapen ili tum phan ang chenek pik hangjang lo la se alang li tum kupi alam si than ma lapen alang li tum ake claim kupi ma aning gamatha kupi ma alang li tum akaprek alang li tum ke kamatha kaprek ke claim akaprek lapen ke than akaprek lasi ili tum kadok awe ta chini nangji alang li tum kopisi ke claim a hok pet ma lapen kopisi a hok pet kalima lasi nang tum kadok awe phanchuning rilo nang tum kamatha pang chingik tha lapen CM ake hai aphan jong se kenang sot dolang plotang te nang li phaneli puthora apor ka prex tame labang solam boy nang pidum fuji